dalam urusan agama dia melihat orang yang lebih tinggi agamanya. Kalau dalam urusan duniawi dia mau melihat orang yang berada di bawahnya. Kemudian ia bersyukur terhadap anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dirinya. Maka orang-orang yang memiliki dua perkara tersebut adalah dicatat oleh Allah sebagai orang yang syakiran, orang yang pandai bersyukur, wasobiron, dan orang yang sabar. Bismillahirrahmanirrahim. Warawalan ngriwayataken sapa at-Tirmidzi, Imam Tirmidzi, an Ibnu Umarin, saking Ibnu Umar, wa annan nabiyya, lan sak temene Kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam iku qala ngendika sapa Kanjeng Nabi, khoslatani utawi pekerti loro, iku man utawi sapane wong iku kana ana apa khoslatani, ana iku fihi ing dalem man, katabahu mongko nyatet ing man sapa Allahu Gusti Allah, syakiron ing wong kang syukur, sabiron tur wong kang sabar. Diriwayataken oleh Imam Tirmidzi dari Ibnu Umar bahwa Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dawuh, ada dua perkara yang apabila orang tersebut memiliki dua perkara tersebut, dia akan dicatat oleh Allah menjadi orang yang syakiron wasobiron, orang yang pandai bersyukur dan orang yang sabar. Waman lan utawi sapane uwong iku lam takuna ora ana apa khoslatani fihi iku fihi ing dalem eman, lam yaktubahu mongko ora nulis ing eman sapa Allahu Gusti Allah, ora nulis syakiron ing wong kang syukur, wala sabiron lan ora wong kang sabar. Barang siapa yang dua perkara ini tidak ada pada seseorang, maka Allah tidak akan mencatatnya menjadi orang yang syukur dan orang yang sabar. Ini maksudnya man utawi sapane uwong iku nadzara ningali sapa eman fi dinihi ing dalem urusan agamane eman, ilaman maring uwong huwa kang utawi eman iku fauqahu ana sak ndukure man nadzara, faktada mongko manut sapa man nadzara bihi kelawan man. Dikatakan orang yang pandai bersyukur dan orang yang sabar, yakni seseorang melihat dalam urusan agamanya, dalam urusan agama seseorang itu melihat pada orang yang di atasnya, fauqahu. Kalau dalam urusan agama orang tersebut mau melihat orang yang di atasnya, maka dia dikatakan sebagai orang yang syukur dan orang yang sabar. Wa nadhara lan ningali sapa eman fi dunyahu ing dalam dunyane eman, ilaman maring wong liya, huwa kang utawi eman iku dunahu sakni sore man nadhara, fahamita mongko muji sapa man Allah ing Allah, alama ing atase barang faddalahu kang ngutamaaken sapa Allah ing man bihi kelawan ma alaihi ing atase eman. Dan dalam urusan agama seseorang itu mau melihat
dan dalam urusan dunia seseorang itu mau melihat orang lain itu yang berada di bawahnya. Artinya orang yang paling lemah atau orang yang paling miskin. Dalam urusan dunia dia mau melihat orang-orang yang berada di bawahnya. Kemudian dia memuji kepada Allah atas apa anugerah yang diberikan Allah kepadanya. Maka dia itu disebut sebagai orang yang sabar dan orang yang pandai bersyukur kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Dalam urusan agama dia melihat orang yang lebih tinggi agamanya. Kalau dalam urusan duniawi dia mau melihat orang yang berada di bawahnya. Kemudian ia bersyukur terhadap anugerah yang diberikan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala kepada dirinya. Maka orang-orang yang memiliki dua perkara tersebut adalah dicatat oleh Allah sebagai orang yang syakiran, orang yang pandai bersyukur, wasobiron, dan orang yang sabar. Kata pahu mongko nulis hu ing man sapa Allah syakiran ing wong kang syukur, sabiron tur kang wong sabar. Tapi ewaman lan utawi sapane wong iku nadhara ningali sapa man fi dinihi ing dalem agamane man ilaman maring wong liya wa kang utawi iman iku dunahu sak andape man wa nadhara lan ningali sapa man fi dunyahu ing dalem dunyane man ilaman maring wong wa kang utawi iman iku fauqahu ing dalem dukure man fa asafa mongko susah sapa man alama ing atase barang fatahu kang pot apa ma fatahu kang ngepotaken apa ma ing man lam yaktubahu mongko ora nulis ing man sapa Allah Gusti Allah syakiron ing wong kang syukur wala sabiron lan ora wong kang sabar. Tapi kalau seseorang dalam urusan dunia, dalam urusan agama kok dia melihat orang yang berada di bawahnya, kalau masih ada orang yang bodoh, masih ada orang yang gak mau sembahyang. Kalau dalam urusan agama kok dia melihat melihat orang yang paling berada di bawahnya, dan dalam urusan duniawi kok dia itu melihat orang yang berada di atasnya, artinya melihat orang-orang yang kaya, kemudian dia susah, gelisah terhadap apa-apa yang diberikan oleh Allah kepada dia, maka lam yaktubuhullahu syakiran wala sabiran, orang yang seperti itu tidak ditulis oleh Allah menjadi orang yang sabar, dan juga tidak ditulis oleh Allah orang yang pandai bersyukur. Na'udzubillahi min syarri dzalik. Ay hadal hadis jami'ul lil jami'an wal khair wallahu a'lam bissawab. Mudah-mudahan memberikan manfaat barokah fid dini wad dunya wal akhirah. Wal afu minkum. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Allahumma shalli ala Muhammad.